أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Isra Mi'raj merupakan peristiwa dahsyat perjalanan suci Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina, hingga naik ke langit ketujuh dalam satu malam. Peristiwa ini terjadi pada tanggal 27 Rajab di tahun ke-8 kenabian. Kisah perjalanan suci Nabi Muhammad SAW ke Sidratul Muntaha dalam satu malam bagi masyarakat Arab Jahiliyah dinilai sebagai cerita yang tidak masuk akal. Namun, tidak bagi sahabat Abu Bakar Asyidin. Dia merupakan orang pertama yang mengimani dan meyakini perjalanan suci Rasulullah SAW. Karena itu, Abu Bakar diberi gelar As-Siddiq atau orang yang dipercaya. Isra Mi'raj merupakan bentuk hiburan yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad setelah diberikan cobaan berupa ditinggal orang terdekatnya, istri Nabi Khadijah dan pamannya Abu Thalib yang selalu membela Nabi meninggal dunia. Nabi SAW menceritakan melalui sabdanya bahwa beliau diberi buraq, yaitu seekor hewan yang berbulu putih, tingginya lebih dari keledai, akan tetapi lebih pendek daripada bagal. Bila ia terbang, kaki depannya dapat mencapai batas pandangan matanya. Lalu beliau menaikinya dan membawa beliau hingga ke Baitul Maqdis. Selanjutnya, beliau memasuki Masjidil Aqsa dan melaksanakan sholat 2 rakaat di dalamnya. Setelah beliau keluar dari Masjidil Aqsa, datanglah malaikat Jibril seraya membawa 2 buah cawan. Yang satu berisikan khamar, sedangkan yang lain berisikan susu. Kemudian beliau memilih cawan yang berisikan susu, dan malaikat Jibril berkata, "Engkau telah memilih fitrah, yakni agama Islam." Kemudian malaikat Jibril membawa beliau naik ke langit dunia atau langit pertama. Di situ beliau bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam menyambut kedatangan Nabi Muhammad dan ia mendoakan kebaikan untuknya. Kemudian malaikat Jibril membawa beliau naik lagi ke langit yang kedua. Beliau bertemu dengan Nabi Yahya alaihissalam dan Nabi Isa alaihissalam. Lalu keduanya menyambut kedatangan beliau dan mendoakan kebaikan untuknya. Malaikat Jibril membawa beliau kembali naik ke langit yang ketiga. Malaikat Jibril mengetuk pintu langit yang ketiga. Kemudian beliau bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam, dan ia telah dianugerahi separuh daripada semua keelokan. Nabi Yusuf menyambut kedatangan Rasulullah dan ia mendoakan kebaikan untuknya. Kemudian malaikat Jibril membawa Rasulullah naik lagi ke langit yang keempat. Di langit keempat, Rasulullah bertemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Ia menyambut kedatangan Rasulullah dan ia mendoakan kebaikan untuknya. Malaikat Jibril membawa Rasulullah naik lagi ke langit yang kelima. Malaikat Jibril mengetuk pintu langit yang kelima, lalu dibukakanlah pintu langit tersebut dan beliau bertemu dengan Nabi Harun alaihissalam. Nabi Harun pun menyambut kedatangan beliau dan mendoakan kebaikan untuknya.
Selanjutnya malaikat Jibril membawa beliau naik ke langit yang keenam. Maka dibukakanlah pintu langit yang keenam. Tiba-tiba Rasulullah bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Lalu Nabi Musa menyambut kedatangan Nabi Muhammad dan ia mendoakan kebaikan untuknya. Setelah itu malaikat Jibril membawa Rasulullah naik ke langit yang ketujuh. Lalu ia menutup pintu langit, maka dibukakanlah pintu langit yang ketujuh. Kemudian beliau bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Kedapatan ia sedang bersandar pada Baitul Ma'mur. Dari langit ketujuh kemudian malaikat Jibril membawa Rasulullah naik ke Sidratul Muntaha. Beliau bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah mewahyukan kepada beliau secara langsung, dan Allah telah mewajibkan kepada Rasulullah 50 kali sholat untuk setiap hari. Setelah itu Rasulullah turun hingga sampai ke tempat Nabi Musa alaihissalam atau langit yang keenam. Maka Nabi Musa bertanya kepada beliau, apakah yang diwajibkan oleh Rabbmu atas umatmu wahai Rasulullah? Beliau menjawab, 50 kali sholat untuk setiap harinya. Nabi Musa kembali berkata, kembalilah kepada Rabbmu, lalu mintalah keringanan darinya, karena sesungguhnya umatmu niscaya tidak akan kuat melaksanakannya. Kemudian Rasulullah kembali kepada Allah dan beliau memohon, wahai Rabbku, ringankanlah buat umatku. Kemudian Allah memberikan keringanan dari 50 kali sholat menjadi 5 waktu. Hingga akhirnya Allah berfirman, wahai Muhammad, sholat 5 waktu itu untuk tiap hari semalam. Pada setiap sholat berpahala 10 sholat. Maka itulah 50 kali sholat. Dan barang siapa yang berniat untuk melakukan kebaikan, kemudian ternyata ia tidak melakukannya, dituliskan untuknya pahala 1 kebaikan. Dan jika ternyata ia melakukannya, dituliskan baginya pahala 10 kali kebaikan. Setelah mendapatkan perintah sholat, kemudian Rasulullah turun kembali ke dunia. Nah, kisah ini merupakan awal dari perintah sholat 5 waktu. Mudah-mudahan dengan kisah ini semoga dapat mempertebal keimanan kita dengan tidak meninggalkan sholat 5 waktu yang sudah disyariatkan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kisah tentang Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad yang pertama sudah selesai. Sallallahu alaihi wasallam ya. Tekan jempe wae. Namun disebutkan kan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkesima orang yang cinta ketika disebutkan nama yang dicintai pasti curi hak. Kita cinta Nabi Muhammad disebutkan namanya curi hak sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kamu ngambil batu? Apa salah anjing itu sampai kau lempar batu? Kenapa dong?
Inna sholata tanha anil fasya'i wal munkar. Artinya, sesungguhnya sholat itu mencegah perbuatan keji dan munkar. Artinya, kalau orang sholat tidak akan berbuat keji. Jadi kalau sering menjahati binatang, pasti sholatnya itu belum benar. Tuh, dengar kan? Makanya aku bilang jangan jahat dengan binatang. Bu Guru, tolong terangkan tentang sholat ya, Bu. Iya, aku juga ingin tahu. Begini, sholat menurut bahasa adalah doa. Sebelum sholat, kita harus bersuci terlebih dahulu atau berwudu. Kita berniat sholat dan berdiri menghadap kiblat, yaitu Ka'bah di Mekah. Takbiratul ihram membaca Allahu Akbar, kemudian membaca surat Al-Fatihah. Allahu Akbar itu, Sami'allahu liman hamidah itu. Allahu Akbar sujud. Allahu Akbar duduk tahiyat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian sholawat kepada Nabi dan yang terakhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholat wajib terdiri dari 5 waktu. Coba sekarang sebutkan apa saja waktu sholat dan jumlah rakaatnya. Salat subuh 2 rakaat. Salat zuhur 4 rakaat. Salat asar 4 rakaat. Salat maghrib 3 rakaat. Salat isya 4 rakaat. Ya, bagus. Jawaban kalian 100 semua. Dengan sholat, kita akan selalu mengingat Allah yang menciptakan alam semesta. Melakukan sholat pada waktunya mengajarkan kita disiplin untuk melakukan hal lain pada waktunya juga. Disiplin waktu bermain, disiplin waktu. Padahal Vero kan tidak pernah bilang pada ibu guru. Loh, ibu tidak tahu kalau kamu sering jahat sama binatang. Malah baru tahu dari sekarang ini. Kalau masih jahat sama binatang, berarti sholatmu belum benar. Baik bu guru, Lulu janji tidak akan nyakiti binatang lagi. Alhamdulillah. Tayangan kedua juga sudah selesai. Itu merupakan cerita, kalau itu cerita, kalau tadi kisahnya nyata. Kalau cerita ini nyambung dengan tadi tayangan pertama, yaitu perintah sholat 5 waktu. Yang tadi penjelasannya. Untuk selanjutnya ada beberapa pertanyaan lagi yang akan disampaikan oleh ibu bapak guru. Siap-siap. Dari usaha ini.